Snăn găp anai jih pul ah jing hrơi mrơi, hrơi 15, mlan 7, thŭn 2022. Snăn lăm msĕ si ñu pia trang mạng Facebook, lăm ñu pia nick Duôn Bim, mă thâo ôh lĕ pô ñu mơĭt kơ Duôn Bim. Snăn jing hlăm kâo ƀuh. Si ngă hlăm anăn jing msĕ si hmâo sa čô găp djuai drei djuai ana drei, msĕ si anăn gơ̆ jing A Đào. Snăn hrơi 28 mlan 6 thŭn 2022, Hội nghị thượng đỉnh quốc tế dŏ toàn cầu anăn tại Washington DC, snăn jing kơƀut čar gŭm iâu nao bi kƀĭn ti ala čar Mi, ƀiădah snăn kơnuk kơna Việt Nam, pôlis Việt Nam kăm khă mâo brei nao ôh jing mă kơnuk kơđi deh phiơr ti sân bay Tân Sơn Nhất ba wĭt ti tluôn msĕ snăn ơ găp anai jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, ră anai hĭn jing hrơi mrơi, hrơi kâo lač ti dlông. Snăn jing msĕ si drei ƀuh, drei thâo yang ngă. Ñu brei msĕ si A Đào ô A Hrah. Leh anăn blŭ msĕ si lač, jing A Đào jing lĕ mnêč, lĕ bŭt kơ agam plư. Hlăm klei blŭ A Đào anăn. Ƀiădah ơ găp anai jih pul, dŏ anăn jing anăn drei ƀuh, jing klei hdră jhat ƀai. Mơ̆ng mnêč Yuăn klin kơnuk kơna Việt Nam. Čang msĕ si brei dua ayŏng adei gơ̆ mâo klei. Leh anăn brei msĕ si ta rah ala čar rŏng lăn ƀuh. Lač dah agam plư, agam mnuih jhat, agam mnuih ƀai, agam mâo djŏ mnuih jăk ôh. Brei A Đào lač msĕ snăn. Leh hlăm anăn jing A Đào ô A Hrah mơh. Anăn drei ƀuh msĕ snăn. Si ngă, drei ƀuh guah tlam si ngă, A Đào. Ñu ô ao wet, ñu kă kơrvat, ñu jing, ñu pia mục sư. Snăn yơh, ƀiădah bi mông anai si ngă. A Đào, ñu blŭ msĕ si kơ aga. Aga mâo jăk ôh. Msĕ kâo lač mrâo anai. Aga jhat, aga ƀai, aga mnuih mâo mâo bruă. Ƀiădah bi tơdah aga mâo mâo jăk ôh. Aga mnuih jhat. Aga mnuih ƀai. Si ngă ñu pia čar rŏng lăn, kơƀut ala čar rŏng lăn. Iâu aga nao ti čar Canada. Leh anăn ba đuĕ ti ala čar Mi, nao mŭt ti Quốc hội Mỹ đầu tiên kơ Donald Trump. Snăn yơh, diih kâo drei ƀuh. Leh ti tluôn leh pô jing Y Phĭch Đơ̆k. Leh hơbiăp ƀuôn krông lu srăk tơ anăn. Snăn găp anai jih pul. Msĕ si anăn ră anai, snăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ăl snăk. Kơ jih klei anăn, diih kâo drei ksiêm drei ƀuh yơh. Si ngă A Đào, ñu blŭ, ñu ô A Hrah hrơi mrơi. Ñu ăl čôñ ñu msĕ si ñu xúc phạm aga. Ñu lač aga mnuih mâo jăk ôh, aga mnuih msĕ si, ñu pia anăn plư ñu, luar kơ ñu, ngă jhat ƀai kơ ñu, snăn yơh. Ƀiădah, ơ găp anai ƀu djŏ snăn ôh. Kơ jih klei anăn. Kơ jih drei anăn, klei anăn. Brei drei dlăng, brei drei ksiêm, brei drei bi mĭn êlam drei thâo yơh. Anăn yơh jing bruă hdră mnêč. Kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Čang bi rai djuai ana drei. Čang ngă jhat kơ djuai ana drei. Čang ngă jhat đích thân kơ A Đào. Brei A Đào dua aga mâo klei. Ƀuh yơh, leh anăn jih digơ̆ dua mâo klei leh mnuih ti tluôn. Dlăng kơ A Đào jing mâo djŏ ñu pia. Msĕ si Yuăn lač đồng hương ôh. Găp djuai, djuai pul ôh. Găp djuai ôh jing dlăng brei jing roh. Roh si ngă đối thủ. Đối thủ si ngă drei ñu pia đấu tranh vì sinh tồn. Tơdah ih roh kâo, kâo mplư ih cộng sản lač anai. Miễn sao kâo mâo mdjiê ih. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh. Jih klei anăn, ơ găp anai jih pul. Drei răng snăk. Boh blŭ klei ngă kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Jing jih klei anăn. Klei jhat ƀai hơăi. Mâo mâo bruă ôh, găp anai jih pul. Ƀiădah brei drei ksiêm êlam. Msĕ si ñu pia đăm brei Yuăn lač vô tội ôh. Jing yang ngă drei thâo mnêč anăn gơ̆ huĭ. Gơ̆ ngă, jing ƀiădah. Gơ̆ ngă lĕ ngă êdi, ñu brei ngă. Msĕ si gơ̆ bi kƀĭn msĕ mơh, gơ̆ đuĕ hiu msĕ mơh, jih klei anăn. Hmei thâo kơ klei truh kơ msĕ si ñu pia A Đào anăn, si ngă. Tơdah ih lŏ bi kƀĭn ñu lač, tơdah ih lŏ hiu anôk anei anôk dih, hmei srăng đŭ ih hŏng ênoh prăk 100 triệu. Sa blư̆ mă, kơnuk kơna Yuăn klin kăm khă, msĕ snăn, snăn A Đào gơ̆ huĭ snăk. Gơ̆ huĭ ƀeh bir. Ƀiădah truh ti hruê 28 mlan 6 dih, gơ̆ gir nao. Ƀiădah si ngă hlăm anăn, dua blư̆ ñu mă, ñu mă tal êlâo jing ñu phưi hĕ. Lŏ mă tal dua jing msĕ si ñu kơ̆ng. Ba wĭt ti ala čar Việt Nam. Anăn msĕ si. Ba wĭt, pap ñai ba wĭt ti anôk msĕ si ƀuôn sang gơ̆. Ti anăn dih, ti anôk hlăng gơ̆ dih, ti phía Bắc anăn snăn. Hlăm si ngă, kơ jih klei anăn dŏ A Đao mâo leh. Hră đĭ dih phiơr mâo leh, ñu pia hộ chiếu đầy đủ leh. Si ngă arăng lui hŏng. Bi dŏ arăng lui hŏng si ngă, arăng snăn yơh, arăng mdah hŏng ñu pia kơbŭt čar gŭm, klei soh kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Arăng čiăng kơ phung drei ƀuh, phung drei thâo. Leh anăn kơbŭt čar gŭm thâo. Klă nik sĭt. Klei jhat ƀai. Anăn msĕ si mrâo anei mục sư Mi, ñu hriê ti ala čar Thái Lan si ngă ñu lač. Kâo ƀuh ñu lač, kâo thâo ñu lač. Klei cộng sản ngă jhat ƀai kơ diih phung đăo kâo ƀuh. Msĕ si ih mông čăm ƀơ̆ng hlô anei, kâo nao ti ƀuôn Lê, ñu tiŏ ngă jhat ti ƀuôn Lê. Kâo nao ti ƀuôn Ia Khĭt, ñu tiŏ ngă jhat ti ƀuôn Ia Khĭt. Pô blei sim kơ kâo anei jing kơnuă leh ñu lač. Ti anôk kâo nao, ti anôk kâo blŭ ñu thâo jih ñu lač. Ăt ƀuh msĕ snăn Mi pô. Mục sư Nathan, ñu xác minh, ñu chứng nhận brei kơ drei. Snăn găp anei jih pul, kơ jih klei anăn. Klei jhat ƀai kơnuk kơna Việt Nam, phŭn dô ñu hgăm, ră anei ñu amâo lŏ hgăm ôh. Amâo mâo lŏ hgăm ôh. Msĕ si kâo lŏ ñăk klei blŭ ƀai kơ nuê. Si ngă klei blŭ ƀai, si ngă klei blŭ jhat anăn. Ơ găp anei jih pul, drei ƀuh, drei thâo dŏ anăn. Jing hdră anăn, blŭ anăn, klei jhat anăn. Mơ̆ng cộng sản Việt Nam, dưm leh, mjing leh. Snăn tơdah gơ̆ amâo mâo ngă ôh, hluê ôh kơ klei anăn ô ao hrah blŭ ƀai kơ Aga. Jing ñu srăng ngă mnêč mkăn. Si klei ñu ngă drei amâo thâo ôh. Snăn jing gơ̆ hluê cộng sản Việt Nam. Jing jih klei anăn mrô sa. Gơ̆ čiăng kơ klei pap, klei hdĭp čiăng kơnuk kơna cộng sản rông. Tơdah amâo ngă ôh ñu srăng ngă mnêč mkăn. Snăn găp anei jih pul amâo bi leh ôh bruă ñu. Leh ngă snăn yơh, jing ñu mă msĕ si A Đao anăn bi mnuih hŏng Aga, leh bi mnuih Aga snăn jing brei ñu pia găp anei jih pul drei thâo leh ñu pia kơbŭt ala čar rŏng lăn thâo. Ñu čiăng msĕ snăn. Snăn ñu lač ñu čiăng drei bi mĭn leh anăn kơbŭt čar gŭm lač, A Đao jing amâo ư ôh kơ klei Aga. Aga jing mnuih luar. Ƀiădah amâo djŏ snăn ơ găp anei jih pul. Klei anăn jing klei mnêč kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Bi msĕ si brei gơ̆ mâo klei msĕ si hŏng djuê ana gơ̆ pô, hŏng ayŏng adei gơ̆ pô, hŏng găp djuê gơ̆ pô msĕ si Aga ñu čiăng msĕ snăn. Ƀuh yơh, leh anăn brei A Đao Yuăn lač mất uy tín. Dơ̆ng mơ̆ng djuê ana gơ̆ hlŏng kơ êngao msĕ snăn. Mnêč kơnuk kơna cộng sản Việt Nam bi rai. Ƀiădah jih hlăm klei anăn. Kâo ƀuh tăp anei, tăp anăn, mơ̆ng anei. Ƀiădah bi ñu pia tar ala čar rŏng lăn, arăng ƀuh lu hĭn. Êlam hĭn, arăng knâo hĭn. Msĕ snăn. Găp anei jih pul. Snăn. Snăn jih klei anăn. Klei anăn jing ñu amra lĕ kơ ñu pô đuč. Knŏng dŏ A Đao amâo dưi nao bi kƀĭn ti hội nghị thượng đỉnh quốc tế toàn cầu ti Washington DC, arăng thâo leh mơh. Ƀai jai klei anei lŏ ô ao hrah, lŏ blŭ jhat, blŭ ƀai msĕ si kơ Aga dŏ anăn ñu pia không hề xảy ra. Ƀiădah dŏ anei ñu mâo sĭt, mâo cuốn băng leh mâo klei blŭ. Snăn jing ñu pia klei anăn jing sự sắp xếp của Cộng sản Việt Nam. Brei bi rai, brei bi mnuih, brei bi ngă, plah wah dua ayŏng adei gơ̆ A Đao hŏng Aga ñu čiăng msĕ snăn, ơ găp anei jih pul. Snăn, tơ anei mông jih leh, lŏ kâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, diih kăp lŏ đing hmư̆ dlăng sang đŭng asăp blŭ.